Mathina u isa phanḓa na fhungo ḽeneḽi ḽa u khaulwa muḓagasi nga vha Eskom, zwa zwino ri na muḓivhi wa zwa fulufulu Professor Vho Ntshengedzeni Mamphieli u bva ngei Yunivesithi ya Stellenbosch. Ndi madekwana Professor, ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi ri tou thoma kha u tou sedza uri Afrika Tshipembe zwa zwino ḽi kha gaḓa ḽa u khaulwa khaulwa muḓagasi. Vhewa sa vhaḓivhi vha zwa fulufulu, ni vhona mudzi wa thaidzo yeneyi u gai? Ndi madekwana avhuḓi muhashi na vhathu vho no khou vhona mafhungo. Muhashi thaidzo khulwane nga maanḓa hafha fhethu i hafha kha uri zwiko hezwi zwa zwa u ita muḓagasi zwa malasha zwo no vha zwa kale vhunzhi hazwo. U ya nga ha pulane ya ya ḽa Afrika Tshipembe ine ya vhidzwa u pfi ndi Integrated Resource Plan 2019 to 2030, ho vha ho tea zwiko zwi no zwi no swika 11,000 megawatts zwo zwo zwi tshi khou bvisiwa ngauri zwo no neta, ha vha hu tshi khou dzhenisiwa zwiko zwi no swika heneyo 20 megawatts ine ya ḓo vha i tshi khou replacer hedzi heiḽa 11,000 megawatts nga ṅwaha wa 2030. Fhedzi zwa zwo tea hezwo zwithu zwi tshi khou itiwa u bva zwino u ya nga ha pulane heyo ine ra i vhidza uri ndi Integrated Resource Plan. Havha vha muvhuso ndi vhone vhane vha khou tou lenga nyana kha u ita hezwo zwithu. Professor, kha ri ḓo sedza uri Zwa zwino shango ḽi maswiswini. Muthu a nga tama u ḓivha uri ndi mini zwine zwa nga itiwa nga vha Eskom nga tshino tshifhinga nga tshihaḓu zwine zwa nga vhuyedzedza kana zwa ḓisa vho zwa fhungudza vho thaidzo ine ya nga vha i hone ya u khauwa muḓagasi. Havha vha Eskom zwine vha tea u ita zwone vha tea u shuma na havha vha vha muvhuso vhane vha pfi ndi vha department ya ya energy heyi ya Minister Vho Mantashe. Hu sedziwe uri hafhaḽani kha heiḽa pulane ine ya pfi ndi Integrated Resource Plan hu na zwithu zwine zwa pfi ndi store, energy storage. Nga iṅwe nḓila hu na zwithu zwi no nga dzi battery zwine zwa nga zwine zwa khou ḓi yo u rengiwa nga havha vha Eskom. Hu na zwithu zwo no nga hezwiḽa zwine ra ri ndi dzi pump storage hezwiḽa zwine hezwi ri na muḓagasi munzhi hu ya bombiwa maḓi a isiwa nṱha dzi thavhani hezwi muḓagasi wo no vha muṱuku a vuleliwa haḽa maḓi a fhira nga kha hedzi zwithu zwine ra ri ndi dzi turbine a vha a tshi khou ita muḓagasi. Zwi amba uri zwa zwino vha vha Eskom vha fanela uri vha sedze uri kha fhaḽa kha integrated resource plan hedziḽa dzi beṱiri dzi no khou pfhi dzi ḓo rengiwa nga ṅwe nga nga ṅwaha wa 2026 ri nga si kone u zwi vhuisela murahu na ra dzi renga zwino ngori ndi zwithu zwine ri nga zwi ita nga miṅwedzi miraru uya kha miṅwedzi miṋa. Hedziḽa dzi beṱiri musi hu na muḓagasi munzhi dzi ḓo vha dzi tshi khou kona u seiva, hezwi hu na muḓagasi muṱuku ra vha ri tshi khou dzhia u bva kha hedziḽa dzi beṱiri. Vhathu vha fha nnḓa mahayani vha nga vha vha khou ḓivhudzisa uri eyi thaidzo ya u tsimiwa tsimiwa muḓagasi ine ra vha khayo i khou hulela, ndi zwone, fhedzi ndi zwithu zwine zwa nga bvela phanḓa lwa tshifhinga tshingafhani? Zwa zwino ri sa thu vha na zwiko hezwi zwiswa zwa muḓagasi zwi no nga hezwi zwa zwa dzi renewable energy zwo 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 zwine zwa khou tea u ḓa ri vha ri sa tu ḓivha uri eyi thaidzo i nga fhela i nga fhela lini ngauri thaidzo khulu nga maanḓa i henengei kha uri zwiko zwo no vha zwa kale zwi fana na musi vha na vha na goloi yo no vha ya kale nga maanḓa vha tshi reila vha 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 sa thu vha na vhuṱanzi uri i ḓo swika hune ya ima ngafhi. Zwino ndi hafho hune ra vha hone zwa zwino. Kha thaidzo ri khayo, muthu ngei hayani kana mudzulapo ngei nnḓa hayani u ita mini musi nyimele yo rali muḓagasi u tshi khou konḓa? Musi nyimele yo rali, zwine vhathu vha nga ita ndi u dzhenisa hezwiḽa zwiko zwa muḓagasi zwine ra zwi vhidza uri ndi dzi solar panel na u dzhenisa zwithu zwine ra zwi vhidza uri ndi dzi inverter kana dzine dza pfhi ndi dzi backup power. Hedziḽa dzi inverter dzi vha dzi na dzi beṱiri hezwi muḓagasi u hone dzi vha dzi tshi khou tshadzha hezwi u tshi ṱuwa dzi inverter dzi dzhia hanefhaḽa kha eneiḽa muḓagasi wo seiviwaho tshifhinga tsha musi dzi tshi khou tsha dzi tshi khou tshadzha dzi beṱiri vha zwa ḓi tonga a vha na load shedding na luthihi. Zwiṅwe zwithu hangeno nnḓa kha mavhone a nnḓa vha dzhenisa aḽa mavhone ono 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 shumisa zwezwi zwenezwi zwa ḓuvha u ita muḓagasi na zwone zwi a thusa. Na mavhone nga ngomu henefha dzinḓuni vha fanela u sedza uri vha khou shumisa mavhone a sa tou ḽaho muḓagasi nga maanḓa u itela uri hezwi vha tshi vha tshi vho shumisa dzibeṱiri hedziḽani zwi kone u vha tshimbila u vha tshilela tshifhinga tshilapfu. Professor Vho Mamphele ro livhuwa madekwana a ḓuvha a ḓuvha a ḓo vha madekwana avhuḓi. Ri ḓo dovha hafhu ra ṱangana tshifhingani tshi ḓaho ra sedza ḽeneḽi fhungo ḽine ḽa khou kwama thaidzo dza muḓagasi fhano Afrika Tshipembe.